Walladzi yubtilu tayammuma, dan bermula alladzi, alladzi nyang ipeubateue, ianya alladzi akan peue ipeubateue akan tayamum, salasatu asya'a, itu lhèe segala perkara. Dan bermula alladzi, alladzi nyang ipeubateue, ianya alladzi akan tayamum, itu lhèe segala perkara. Ahaduha, bermula salah satunya lhèe. Ahaduha, bermula salah satunya lhèe. Ka? Kullu ma abtalal wudu'a. Kullu ma abtalal wudu'a. Itu tiep-tiep barang nyang jipeubateue, ianya barang wudu'a, akan wudu. Wa sabaqa bayanuhu fi asbabil hadasi. Dan telah terdahululah penyatanya barang, dan telah terdahululah penyatanya barang, fi asbabil hadasi, pada segala sebab-sebab hadas. Pada segala sebab-sebab hadas. Dan telah terdahululah penyatanya barang, fi asbabil hadasi. Famata, maka kapan-kapan. Famata kana mutayammiman, maka kapan-kapan na ianya seseorang mutayammiman, itu yang tayamum ia. Maka kapan-kapan kana na ianya seseorang mutayammiman, itu yang tayamum ia. Summa ahdasa batalat tayamu, summa ahdasa batala tayamumuhu. Kemudian berhadas ianya seseorang, niscaya bateulah tayamumnya seseorang. Jadi, jinoe nyang keuselanjutnya yaitu buet-buet nyang jeuet keu jipeubateue tayamum. Ha? Jadi, buet-buet nyang jeuet keu bateue tayamum nyoe na lhèe macam. Salah satu daripada lhèe, yaitu peue-peue mantong nyang jeuet keu bateue wudu. Watèe tameuwudu, jeuet keu bateue wudu. Apabila buet nyan tapeubuet, jeuet keu bateue wudu. Paham nan? Lagèe keuluar salah satu daripada dua jalan. Paham nan? Win ié ataupun teubiet èk, teubiet geunteut dan sebagainya. Nyan jeuet keu bateue wudu, meunan pula jeuet keu bateue tayamum. Nampak? Teuma keu masalah teuh-teuh buet nyang jeuet keu bateue wudu nyoe hana lé geupeugah inoe. Ka lheueh geupeugah idéh wa sabaqa bayanuhu fi asbabil hadasi, ka lheueh geupeugah atra nyan idéh bak masalah seubab-seubab jeuet keu bateue wudu. Paham nan? Ha, apabila ka tuwoe, nyan jak lom balek keudéh. Ha, meunan sebagian daripada nyan. Teuma, pajan-pajan mantong lé geutanyoe na tatayamum. Seandainya taneuk seumayang hana ié, ya tentu saja digantoe oleh tayamum, ya? Ya. Tayamum lé? Ya. Ha, digantoe oleh tayamum. Kemudian lheueh tatayamum ka meuhadas. Peu kheueh hadas rayeuk atawa hadas ubeut. Teuma, hadas rayeuk jeuet keu bateue wudu? Han. Ha? Hai keuluar mani. Ha? Nah, na bateue wudu. Na bi deungoe? Nyang teungku daripada beungoh, beuawai beudôh, bèk teungku peurasaan. Meuhan lôn tuan jak keudeh bilék, lôn tuan geusuek ngon jaroe yub. Deungoe Riki? Ha. Deungoe Teungku Talak? Jadi, pajan-pajan mantong lé geutanyoe tatayamom. Kemudian meuhadas tu meuhadas ubeut, iteubiet ataupun iteubiet ié tu. Nyan jeuet keu bateue tayamom. Nyang keuselanjutnya, wasani ru'yatul ma'i, dan bermula yang kedua, nyang jeuet keu bateue tayamom, ru'yatul ma'i, itu melihat air. Melihat air. Melihat air. Wa fi ba'dhi nuskhil matni, dan sabit dalam sebagian nuskhah matan wujudul ma'i, dipeugah ibarat dengan wujudul ma, itu wujud iya, itu wujud air. Pajan takalon ié fi ghairi waqti sholati, pada selain watée sembah, pada selain watée sembahyang. Faman tayammamu, ya, li faqdil ma'i. Faman tayammamu, maka bermula siman-siman yang itayamom ianya, ia nyaman li faqdil ma'i, karena ketiadaan air. Ha? Tsumma, kemudian ra'al ma'a, kemudian ikalon ia seorang akan ia. Au tawahhamahu, ataupun ditawahum ianya seorang akannya ia, qabla dukhulihi, sebelum tamongnya seseorang, pat gohlom itamong, fi sholati, di dalam sembahyang, batala tayamumuhu, niscaya bateulah tayamumnya seseorang. Ka, fa in ra'ahu, maka jika dikalon ia seorang akannya ia, ba'da dukhulihi, sesudah tamongnya seseorang, pat itamong fiha, di dalamnya sembahyang. Maka jika jikalon ia seorang akannya ia ba'da dukhulihi, sesudah tamongnya seseorang fiha, dalamnya sembahyang, wa kanatis sholatu mimma la yasqutu fardhuha bitayamumi. Dan nalah sembahyang itu sabit daripada barang-barang, dan adalah, wa kanatis sholatu, dan adalah sembahyang, mimma, itu sabit daripada barang-barang, la yasqutu fardhuha, yang hana gugurlah peureulèe-Nya sembahyang, bitayammumi, dengan sembahyang, dengan tayamum, ha? Yang hana gugurlah peureulèe-Nya sembahyang dengan sebab tayamum. Toh contoh, ka sholati muqimin, seperti sembahyang ureueng yang menetap. Ha? Batalat fil hali, niscaya bateue ianya sembahyang ataupun bateue ianya tayamum fil hali, pada ketika itu. Tah. Au mimma, ataupun daripada barang-barang, yasqutu fardhuha, yang gugurlah peureulèe-Nya sembahyang dengan sebab tayamum, ka sholati musafirin, seperti sembahyang ureueng yang merantau, seperti sembahyang ureueng yang merantau, fala tabtulu fardhan, maka hana bateue ianya seumbahyang ataupun hana bateue nyan tayamum, fardan kanat shalatu, itu peureulée na lah seumbahyang ataupun naflan ataupun seumbahyang sunat. Ka? Hah? Ka lé? Nyang keudua nyang jeuet jipeubateue seumbahyang deungon, nyang keudua nyang jeuet jipeubateue tayamum adalah deungon seubab lé geutanyoe takalon ie. Hah? Na takalon ie, nyan tayamum bateue. Pajan masa peunan takalon ie? Pada masa sigohlom watée jitamong dalam seumayang. Hah? Sigohlom watée tatamong lam seumayang, ka na ie deuh, na tateupat deuh takalon ie dan nyata ie nyan. Ka meunan? Dudoe tayamum cit. Nyan huköm jih han jeuet tayamum, bateue, ataupun boleh jadi tayamum nyan han sah jih sama sekali. Ka meunan? Nyang keuselanjutnya, faman tayammamu. Bermula siman-siman nyang ditayamum ia nyaman karena ketiadaan ie. Kemudian ikalon ia seseorang akannya ie. Ataupun boleh jadi kon ikalon ie, itawahum, isangkakan. Ha? Ha, meunan. Izan sang-sang inan. Peue na ie ataupun hana. Pajan masa peunan tawahum meunan, sigohlom tamong lam watée seumayang, nyan pula bateue tayamum. Muphom? Ureuëng nyang tayamum karena memang ie hana. Ha? Ha. Ie hana. Pajan itamong? Pajan itamong? Gohlom itamong watée seumayang. Nyang peurtama phon, ureuëng nyang tayamum memang ka pasti jih hana ie. Geutayamum treuk, tapi geutayamum geuh nyan kon di dalam watée ka tamong watée seumayang. Nyan bateue tayamum. Karena syarat tayamum beuka itamong dalam watée. Jinoe geuh nyan kon meunan posisi geuh nyan. Posisi geuh nyan jinoe geutayamum geuh nyan gohlom itamong watée seumayang. Nyan tayamum nyan bateue total. Ka. Ataupun geutayamum, ataupun lheueh geutayamum. Lheueh geutayamum, tapi tawahum geuh nyan keupada na ie. Peue keuh bunoe, na ie ataupun hana nyoe. Ka kutayamum laju. Paham kan? Nyan dua boh surah nyang berbeda. Nyang saboh treuk ka lheueh geutayamum. Malah geutayamum watée. Tapi tawahum geuh. Syak-syak sangka geuh. Paham kan? Nyoe ka kutayamum laju. Nyoe hai sang daerah jih bunoe na ie sang. Nyan pula bateue seumayang. Ha, tayamum. Hah? Muphom? Fa in ra'ahu. Nah, selanjutnya, maka jika ikalon ia seorang akannya ie sesudah tamongnya seseorang fiha dalamnya seumayang. Sidroe-droe ureuëng ka itayamum. Lheueh itayamum ka iseumayang. Ka meunan? Watée peunan teungoh seumayang meudeuh di kalon ie. Keubeutulan nyang seumayang nyan ureuëng nyang meuneutap lam nanggroe nyan. Ureuëng mukim. Napa? Sidroe ureuëng hana ie, keubeutulan mukim geuh inan, nyang meuneutap geuh inan. Ha? Dudoe, oh, watée lheueh geutamong lam seumayang, ka deuh geukalon ie. Nyan geupeugah bateue seumbahyang geuh nyan. Walau keudeh bunoe, watée geuseumayang, watée lheueh geutayamum, hana deuh kalon ie. Geutamong lam seumayang, barô neuk tamong lam seumayang pula hana deuh kalon ie. Watée peunan teungoh geuseumayang ka deuh ie. Seudangkan geuh nyan ureuëng mukim hinan. Ka meunan? Ha. Nyan jeuet keu bateue seumayang. Pakon? Hana lé rusak huköm bak geuh nyan, hana lé geupeuringan huköm. Ha, pakon? Karena seumayang geuh nyan deungon sabab tayamum, nyan idong di ateueh huköm rusak. Geupeuringan huköm sagai. Nampak? Geupeuringan huköm sagai hinan untuk jeuet tayamum lé geuh nyan untuk sementara apabila geuh nyan hana ie hinan, hana geukalon ie. Paham kan? Ha, tapi bila mana gobnyan ka geutamong lam seumayang, dudoe deuh kalon ié, sedangkan gobnyan ureuëng mukim hinan, nyan jeuet keu bateue tayamum. Karena nyan huköm seumayang gobnyan hana lom tunai. Hana lom tunai. Hana lom tunai. Geurôh sah sagai. Tateukeudi gobnyan maté lheueh meuseue seumayang leuho. Paham nan? Seumayang leuho watée nyan geuseumayang deungon seucara tayamum. Maté gobnyan seumayang hana lé geutuntut. Tapi bila mana gobnyan mantong udeb singoh lusa, nyan atra nyan payah kaza balek gobnyan. Huköm. Nampak? Nyan huköm teujadi bak ureuëng mukim. Karena sembahyang gobnyan la yasqutu farduha bitayammumi. Karena sembahyang gobnyan deungon sabab geutayamum, nyan han gugur peureulée. Ka meunan? Berarti han gugur peureulée, hana lom glah urusan seumayang ngon Allah Taala, mantong sangkot. Teuma ka lheueh seumayang ngon sabab tayamum. Ka meunan? Nyan tateukeudi maté gobnyan. Lheueh meuseue bak surah seumayang leuho, lheueh leuho ka maté geuh. Ka meunan? Hana lé udeb geuh treuk. Nyan hana geutuntut lé seumayang nyan. Nyan keuh geudong bak huköm rukhsah. Jika udeb geuh lom, seumayang nyang ka lheueh seumayang bunoe ngon sabab tayamum, payah seumayang balek apabila gobnyan ureuëng mukim. Apabila gobnyan ureuëng mukim. Nyan ka muphom? Muphom? Pakon ureuëng mukim lheueh geuseumayang deungon sabab tayamum. Apabila kapan-kapan na ié seumayang nyang ka lheueh geutayamum nyan payah kaza balek, dikarenakan seumayang gobnyan watée tayamum bunoe nyan idong di ateueh huköm rukhsah. Artinya gohlom ka idong, gohlom idong di ateueh huköm gugur peureulée gohlom. Ha? Watée nyan huköm wanti-wanti. Jadi maté hana tuntut lé. Meunyoe udeb, tuntut balek. Napa? Ha, alheuh nyan, au mimma yasqutu, ataupun geuseumayang lé sidroe ureuëng geutayamum. Ka meunan? Ha, dan geuseumayang, teungoh seumayang deuh kalon ié. Tapi seumayang ureuëng nyan gugur peureulée deungon sabab tayamum. Nampak? Tah contoh lagée ureuëng musafir. Ureuëng musafir geujak meurantau. Hana ié teupon, galang-galang keunoe hana ié, galang keudeh hana ié, hana ié. Ka meunan? Adam limong tan, lagée keubeue. Tah. Seumayang gobnyan geuseumayang treuk, sigohlom geuseumayang bunoe, dan seumayang gohlom na ié. Meunan lé geudong seumayang lé ureuëng nyang meurantau tersebut. Ka geutayamum, geudong lam seumayang, paih ka geuseumayang, ka deuh ié. Nyan walau keudeh deuh ié peureunah watée teungoh seumayang, seumayang gobnyan hana bateue. Ka pakon? Ureuëng nyan hana lé geupeubrat huköm ateueh ureuëng nyan. Ha? Hana lé geupeubrat huköm ateueh ureuëng nyan. Geukira seumayang ureuëng nyan seumayang tunai. Berarti tateukeudi pih udeb geuman singoh lé ureuëng musafir nyan, seumayang nyang geuseumayang bunoe watée geutayamum watée masa musafir, hana payah lé kaza seumayang tersebut. Nampak? Jadi, meunyoe beuteubayang, beuteuingat lé ureuëng droeneuh, apabila droeneuh meuneutap dalam saboh-saboh nanggroe, droeneuh hana neujak keunoe, hana neujak keudeh, neumeuneutab bak nanggroe droeneuh. Keubeutulan musém paceklik, musém keumarau panjang. Hana ié. Paham nan? Neutayamum. Neuseumayang droeneuh, neuseumayang tayamum nyan. Nyan beuneuteupeu droeneuh nyan seumayang nyan gohlom glah tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Apabila droeneuh udeb lom keumbali dan na ié saboh masa, padum boh seumayang nyang ka lheueh neukeubah gara-gara neuseumayang gara-gara peureunah neutayamum, nyan seumayang nyan payah kaza balek apabila droeneuh bak neuseumayang nyan bak teumpat droeneuh tinggai. Na muphom? Na muphom? Nyan ban. Beda dengan hal ureuëng seumayang ureuëng musafir, ureuëng meurantau. Meunan? Ha, meunan geuseumayang gara-gara hana ié, dudoe lheueh peureunah geutamong lam seumayang ka deuh ié. Nyan seumayang nyan hana lé geutuntut ureuëng nyan. Peu kheueh seumayang nyan seumayang wajéb ataupun seumayang sunat. Ha, ataupun seumayang sunat. Ha, biôh treuk. Wa in kana tayammum syakhsi, wa in kana tayammumu syakhsi, dan jika nalah tayamumnya seseorang, ya, limaradin, karena sakit. Kemudian, wa nahwihi, dan seumpamanya sakit. Ka. Ha? Ka. Tsumma ra'al ma'a, kemudian ikalon ianya seseorang akan ie. Jaweueb jih, fala asra li ru'yatihi. Itu niscaya maka hana jeuneh beukasan li ru'yatihi bagi kalonnya seseorang. Bal tayammumuhu, akan tetapi, ataupun bahkan tayamumnya seseorang baqin, ya, bihalihi itu, baqin itu kekal ianya tayamum bihalihi dengan keadaannya seseorang. Nah, yang keselanjutnya, jinoe sidroe ureuëng, ureuëng mukim, hana geujak saho, hinan gampông geuh. Tapi geuseumayang geuh nyan kan gara-gara masalah hana ie. Kan gara-gara masalah hana ie. Ataupun boleh jadi jeuet cit geukalon gara-gara hana ie. Tapi geuh nyan na itamah lé satu hal yang laén. Toh, gara-gara sakét geuh. Ie, dia seumayang pun hana bunoe, kan kala hana. Nyang keudua, tapi geuh nyan na sakét geuh lom. Nyang sakét geuh nyan, meunurot ahli kedokteran, hanjeuet keunong ie. Seandainya keunong ie, parah peunyakét geuh nyan. Ataupun boleh jadi geuh nyan jeuet keu gadôh nyawöng geuh. Disebabkan lé peunyakét nyang maken parah. Maka geutayamum nyang seumayang. Geumeuneutap hinan nanggroe geuh. Paham nan? Ha. Kemudian, teungoh seumayang, ka deuh geukalon ie. Padahai bunoe seandainya na ie pih, ie nyan hana pakai cit. Karena ka peugah geuh nyan na sakét geuh. Paham nan? Ha. Ka geutayamum. Kemudian, teungoh seumayang ka deuh geukalon ie, nyan geupeugah hana ibi beukasan lé kalon ie nyan keupada bateue tayamum. Paham nan? Ha, meunan. Akan tetapi geupeugah nyan kekal di ateueh keuadaan tayamum geuh nyan. Mafhumnya, seumbahyang geuh nyan deungon gara-gara tayamum watée nyan, hana masalah, sah. Nampak? Sah tayamum. Karena apa kon? Bunoe karena seandainya pun na ie geuh nyan bunoe hanjeuet pakai. Karena geuh nyan dalam keadaan mudarat pakai ie. Maka tayamum geuh nyan bak watée nyang seumayang deungon secara tayamum, ha, nyan sah. Tapi keudi ban singoh peunan meurumpok ie hana payah lé qadha seumayang nyan. Nampak?